Bienvenidos sean al programa Salid Pueblo Mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Aski alwakiphanaya, munata radio isch'ukirinaka, aka sábado willkta qhantatinsti, may kutimpiw jumanakaru arumt'anipxsma Señor Jesucriston sutiparu, jumanakan jilatama hermano Lino, siempre apanisina Diosan arunakapa. Diosan arunakapawa jumanakatakix apantanxa sapa sabadonaka, munat jila, munat kullaka. Kawkha chiqanakan jumanakax siempre ist'apxta sapa sábado willkta qhantatinaka. Diosax jumanakar bendispan. Khitinakatix siempre suyapxta aka programa Radio Tercer Éxodo uksa tuqi. Ukapasparaki khitinakatixa aka alwatan qhant'ayasipxta Huancané, Perú, uka lugarana. Ukasti Radio Red Huancané, Radio FM. Jisa. Diosax jumanakarux bendicirakpan, munat jilanaka, kullakanaka, aymar parlt'asiri, Diosan wawanakapa. Jumanakaruwa arumt'anipxsmaxa. Taqpacha Huancané, kawkhakamaya Radio Red Huancané ist'aschi. Ukawjkamaw arumt'anipxsmax Jesucriston sutiparu, jumanakan jilatama hermano Lino. Diosax bendispanaya. Aka Chuquiago markatpacha, Altupata markatpachaw jumanakaruxa arumt'anipxsma. Diosax bendispan. Nayatakix wali kusisiñawa jumanak taypir purt'aniñaxa. Diosan arunakap apt'ata. Jumanakaru parlt'añataki wiñay jakañ arunaka. Dios bendispan. Ukhamax aka alwatanxa, taqi taqi ist'irinakaru arumt'atanxa. Khitinakatix ist'apxi Radio Tercer Éxodo, khitinakatix ist'apxi Radio Red Huancané, jupanakaruwa arumt'awaytanxa. Diosax ukhamaxa bendispanaya, munata jilanaka, kullakanaka, jumanakaxa, seguramente niyaw sartasipxtaxa. Khitinakatix todavía janir sartaski. Jupanakarusa sart'ayaraktanwa, jila, kullaka, yasta. Willkta qhantatixiwa sartasxam aka alwatana. Ukatsti jumax Diosan arunakap ist'am. Sinti sumaw Diosan arunakap ist'añax. Diosan arunakapax wiñay jakañawa. Diosan arunakapax alman manq'apawa. Diosan arunakapax alman isiparakiwa. Porque Diosan arupaxa pachpa Diosawa. Diosax aruwa. Jisa. Ukhamax Diosay bendispan. Janira Diosan arunakap liyt'askasinsti, muntanwa mä q'uchumpi Diosar yupayst'awayaña, ukhamaw muntan qallt'awayaña aka alwatanxa, aka programa radial. A ver, jilata, uskt'awayam mä q'uchu, ukampiwa Diosar yupayst'awayañäni, aka sábado willkta qhantatina. Mä alabanza, mä alabanza akaxaya. Diosan qullan altaraparux purtati. Maypacha katuyastati. jumapacha katuyasiñamawa. Ukham lurasakiw qullan samarañ jikxatata. Ukatsti sinti sumaniw Tatitumpi sarañaxa. Qullan samaraña jikxatañ taqtati, iyawsañama jilaskiti. Janchimas almamas wawkistapuchaña, Tatituman altaraparu. Diosan qullan altaraparu purtati, maypacha katuyastapi. Ukham lurasaki samarañ uñt'ata, munasiñ bendicionanaksa. Jumapix mustaxa Tatitum saraña, jumapach jurasiñamawa. Ñanqha jakañata jayankañ mustaxa, jan suyas makatañamawa. Diosan qullan altaraparu purtati, maypacha katuyastapi. Ukham lurasaki samarañ uñt'ata, munasiñ bendicionanaksa. Jakir sacrificio luqtasiñamawa, jakhipan sayt'añasataki. Ukat yatiñani sinti sumatapa, Tatituka yupangkañaxa. Diosan qullan altaraparu purtati, maypacha katuyastapi. Ukham lurasaki samarañ uñt'ata, munasiñ bendicionanaksa. Dios bendispan uka yupaychawiru, kunja sumas. Jakkir sacrificio luqtasiñamawa. Jisa. Jisa, jila kullaka. Jumar nayaruxa wakt'xchistuwa enteramente Diosar luqtasxañasa. Porque jupakiwa wiñay jakañ churir Cristox. Jupaw alaxpach akapach irnuqir Diosax. Ukat wakt'xchistu jumarus nayarusa, jakkir sacrificio luqtasxañasa. Diosay ukhamax yanapt'istpan. Dios bendispan uka yupaychawiru. Diosat ukhamax aka alwatanx mayt'asiwayañäni. Janir Diosat mayt'askasasti, muntanwa también arumt'aña jilata Simón Huanca, esposapa, kullaka Rosa, taqpach familia Huanca, jupanakaru arumt'araktanxa, Huancani lugarana, jupanakax siemprepiniwa ist'apxi aka programa, sapa sábado willkta qhantatinaka. Ukhamarakiwa arumt'araktanxa profesor Jubileo, khititixa aka mä hora espacio mayt'awayi Diosan arunakapax arsutañapataki Radio Red Wankani uksa tuqi. Ukhamaxa yatichiri Jubileo, Diosax jumarux bendispan. Diosaraki taqi uka radioman maquinanaksa, microfononaksa, kunanakatix yasta. Uka radiox sayt'ki uka taqi uka aparatonaksa bendispan, ukhamarak wali awantkiri tukt'ayarakpan uka oracionasax. Ukhamax Diosax bendispanaya, ukhamasti aka alwatanxa alaxpach Dios awkitwa oración tuqi mayt'asiwayañäni, juparu jak'acht'asiñäni. Jupax yanapt'istpan, nayarusti arunakap arsuñataki. Jumanakarusti Diosan arunakapa ist'añataki. Ukhamax alaxpach Dios awkithaya mayt'asiwayañäni. Señor Jesucristo, yuspagaransnawa aka sábado willkta qhantatina. Graciam tuqi, khuyapayasiñam tuqi, mä kutimpis permitista, jumana musq'a arunakama todavía yatiyaskañaki. Jumax sawayapxistaw sarapxam aka uraqpacharu. Jerusalenat qalltasa, hasta Samaria, Judea, hasta tukuya thiya uraqkama. Taqi jaqiru parlapxam, yatiyanipxam aka evangelio, aka suma machaq yatiyäwi jistaw, Señor. Jay ukhamarjamawa, jumana yanapt'amampi aka instrumento, aka Radio Tercer Éxodo utjkipana, ukhamaraki Radio Red Wankani utjkipana. Señor, permitista arunakam arst'aña taqi ist'irinakataki, mayormente aymar laxra parlt'asiri jilanak kullakanakataki. Ukhamasti Señor Jesucristo yanapt'itaya, aka alwatan kawkiris arunakamax wakist'ata taqi ist'irinakataki. Ukhamarak khitinakatix aka radions irnaqt'awayki janchina, aka maquinanak apnaqt'asa, jupanakarus Señor bendist'arakim. Bendist'am taqpacha Radio Tercer Éxodo irnaqt'irinakaru, ukhamaraki Radio Red Wankani irnaqt'irinakarus. Señor, ukham sasaw mayt'asma, Jesucristo santo bendito sutimaru ukhamäpan, Señor. Ukhamäpan. Bien. Ukhamax munat jilanak kullakanaka, aka alwatanxa infierno tuqit parlt'asiñänixa. Infierno. Jisa. Ukax wali sustjaskayawa. Nusparkayarakiwa. Infierno. Ukaxa t'aqhisiña, ayquña, warariña, kunjamas amullt'ayastanxa, ¿no? Amullt'ayastanxa o amuchjayastansa, jay ukham. Yaqhawjanakanx parltanwa aymaranx amuchjayasiña. Yaqhawjanakanxa amullt'ayasiña. Janiraw sum ikikipktanti. Janiw ni sumsa uñanaqkaraktanti, jawkawjana utji uka amullt'ayasiñax. Kunapachatixa yasta amullt'ayastanxa, kunjamas warartan, yasta arnaqastan. ¿Ve? Jay ukat juk'ampi juk'ampiw infierno lugaranxa, jan Diosar uñt'iri almanakaxa wararisipki uruy aruma. Waljaninakaw sarak, jani infiernox utjkit, jichhürux infiernox sapxarakiwa. Ukampisa Diosan arunakapan qillqt'atarakiwa. Infierno. Uka tuqit ukhamax parlt'asiwayañäni. Ukxaruxa alaxpach qhapax reino ukats parlt'asirakiñäni ukxaruxa. Pä lugaraki utji. Mayasti infierno, laka ch'ak t'urusiña, warariña, ayquña. Y mä lugarasti, oh, kusisiñaraki. Kusisiñaraki, samarañaraki, wiñay jakañaraki. Alaxpach Diosar urus arumas q'uchuña, gloria, honra churaña. Uka pä lugaraki utji. Payakipuniwa. Ñanqhasupaya. Jupax ch'amanirakiwa. Ve, munañanirakiwa. Pero ukat munañanin munañanipaxa Señor Jesucristorakiwa. Ve, ukapa munañaniki utji. Alaxpachakapach lurt'iri Señor Jesucristo. Ukxarusti supaya, awqa saraktan, ¿no? Ukapayakiwa. Solamente utjiwa ch'amaka. Ukxaruxa qhana. Saraksnawa qhana, ukatsti ch'amaka, ukapayakiw utjaraki. Ukxarux saraksnawa jakaña, jakaña. Ukxarusti jiwaña. Ve, ukapayakiw utji. Payakipuniwa. Ukhamaxa infierno. Ukax maysatxa satarakiwa manqhapacha, manqhapacha. Ve, kawkhankitix jilïr supayaxa, yasta yanapirinakapampi demonios, walja demonios, walja supayanaka. Ve, ukhamarakiwa Diosan qhapax reinopa alaxpacha. Uka lugaransti Señor Jesucristo jupawa jilirixa. Ukxarux angelanakapa, waranqa waranqa angelanaka utjixa. Biblianx solamente uñstiw mä qawqha angelanakan sutinakapa. Gabriel sataw mayaxa. Miguel ukanaka uñsti. Ajenjo ukanaka uñstixa. Ve, solamente uka mä qawqha sutinaka, pero waranqa waranqa angelanaka utji. Ukanakasti Diosarux q'uchupxi, uruy arumaw yupaychapxi. Kunja kusisiñasa. Pero infiernonsti kunas utji, kunas utji infiernonxa. Khitinakatixa jan Diosar uñt'asa jiwxapxanchinxa. Jan salvación jikxatapki, Diosan sacrificiop rechazapxi. Jupanakan almanakapax infierno uka lugaranwa ayqusipki, wararisipki, jachasipki. Ch'amaka, qinay, mik'aya, supayan dominiopa. Kunja ukax sustjaskayas. A ver, ukhamax liyt'asiwayñäni mä qawqha Diosan arunakapa aka alwatan. A ver, nayraqat liyt'asiñäniwa, Evangelio de Mateo, capítulo 6. Gloria al Señor. Oh, perdón, capítulo 5. Perdón, perdón. Mateo capítulo 5. Akham sasawa, qillqt'ata jikxatasi, versículo 22. Evangelio de Mateo, capítulo 5, verso 22. Castellanonxa sasaw si akawjanxa. Mas yo os digo que cualquiera que se enojare locamente con su hermano, será culpado del juicio. Cualquiera que dijere a su hermano raca, será culpado del consejo. Y cualquiera que dijere fatua, será culpado del infierno del fuego. ¿Ve? Será culpado del infierno del fuego. Utjiw mä infierno, mä ayquña, jachaña, warariña. Uka lugar. Liyt'askakiñäni. Apocalipsis, capítulo 6. Apocalipsis, capítulo 6. Versículos 8. Apocalipsis 6, versículos 8. Y miré, y aquí un caballo amarillo. El que estaba sentado sobre él tenía por nombre Muerte, y el infierno le seguía. Aw, kunja ukax llakiskayas. ¿Ve? A ver, mayamp liyt'añäni. Y miré, y aquí un caballo amarillo. El que estaba sentado sobre él tenía por nombre Muerte, y el infierno le seguía. Y le fue dado potestad sobre la cuarta parte de la tierra para matar con espada, con hambre, con mortandad y con las bestias de la tierra. Dios bendispan. Y por último, liyt'awarakiñaniwa, paspa Evangelio de Mateo, capítulo 25. Bien, akham siwa. Mateo 25, versículo 41. Entonces dirá también a los que estarán a la izquierda: "Apartaos de mí, malditos, al fuego eterno preparado para el diablo y para sus ángeles". Ukhamax infiernox khititakis preparatätayna, khititakis utjayatätayna infiernoxa. Akanxa siwa supayataki y supayan yanapirinakapataki, ukax angelanakap yanapirinaka, demonionakapa. Jisk'a jach'a demonionaka. Ve, ukatakiwa infiernox preparatätayna. Diosax bendispan ukhamaxa, uka kimsa textonaka uskt'awañäni como mä base, como mä fundamento. Entonces, sumax uskt'amay atención aka alwatana, jila kullaka, kawkha lugaran sumax ist'askta, aymar parlt'asiri jila kullaka. Jumatakiw aka programax. Jisa. Aymar markatakiwa. Aymar laxra parlt'asiri jilanak kullakanakatakiwa aka programax. Ukatwa aymar laxrat jupanakaruxa yatiyasktan sapa sábado willjta qhantatinaka. Kunürkamay Diosax permitsistani. Ukax Diosaw yati. Yo creo que niyawa casi pä maranakaru mantasktan. Siempre Diosan arunakapa apanisa sapa sábado willjta qhantatinaka. Diferentes temas parlastanxa. Ve, pasirixa qullan thakit parlastanxa. Camino de santidad ukat parlastanxa. Bueno, aka alwatanxa, a ver, qalltawañäni ukhamax parlt'asiña, alaxpach Diosan reinopatha, ukhamaraki manqhapacha supayan reinopa, porque supayan reinopax utjarakiwa. Jisa, ukapï infierno. Akax infiernox wakichataw sarakisa, supayataki. Y supayan yanapirinakampitäki, angelanakapampitaki. Ukham liyt'atanxa Mateo 25 ukanxa. A ver, aka infierno parltan ukkhaxa, waljaninakaw larusipxaraki. Kawkhankarakpach infiernos sapxi mayninakaxa. Mayninakax sarakiw, janiw infiernox utjkit, jichhüru infiernoxa, ukham sapxarakiw. Yaqhipax sarakiw, wali jan walinak, jupax aka uraqin jan sum jakkixa, jupax siw, bueno, jakañaxax nanx mä infiernow, ¿no? Mi vida es un infierno, ukham sapxarakiw mayninakax. Munat jila, munat kullaka, kawkhankis chiqaxa, Diosax siwa, nayätwa chiqax, nayätwa thakix, nayätwa jakañas. Jay ukham sasawa Señor Jesucristox arsuwayi, Evangelio de Juan, capítulo 14 ukana. Así que, Diosan arunakap taypin qillqt'atawa infierno. Jisa. Yaqhipax piensaraktan ukax ninay aqpachax sas, nun nina wal nakpachax. Todavía janiraw ninax nakkiti ukkhakama. Janiraw todavía ninax nakkiti ukhamaw Diosan aka tiempo khithanitapaxa. Diosaxa ajayup tuqi jilata Villa Mario Branham jupan lakap tuqi arst'ani qhanañchani. Kunapachatixa Juicio, juicio, trono blanco sataxa. Según Santa Biblia, Apocalipsis librona, ukhamaraki Daniel librona. Khitinakatixa payiri kutix jakatatapxani, payiri jakatatäwina, ukat jupanakax presentasiñapawa juicio, juicio ukaru, juicio de trono blanco ukaru. Ukat khursuruwa khitinakatix totalmente rechazapxäna Diosan sacrificiopa. Khitinakatix totalmente rechazapxi aka glorioso evangelio. Jupanakaxa nina qutaru jaquntatani, infiernona. Ukhaw ninax juk'ampi juk'ampini. Pirichhurux janikiw ancha, janiw ninax ukakamäkiti. Aka tiemponxa más bien infierno lugaranxa jachaña utji. Kunalaykutix mä jach'a tormento, tormento. Kunas tormentox castellano chixay ukax janicha. Ukax t'aqhisiyaña sañ munix, ¿no? T'aqhisiyaña, warariyaña. Aka tiemponakanx ist'awaytan kunjamasa juchaninakax, awisasax yaqha markanakanxa utjiw sarakisa, castellanonxa silla eléctrica satächixaya. Ukax mä sillar uñtatay qunuñay wakist'atätapax corrientempi. Ukat juchaninakax yast ukar qunxatayat, ukat corrientempi yast inchupt'atätapax, ukar warariyätapax, wali t'aqhisiyätapaxa, yaqhipax todavía ukhama jiwapxatapaxa. Ukaw sataxa tormento. Ukax janiw kunäkis todavía. Ukat juk'ampi juk'ampiwa uka infierno lugaran anchitaxa taqi jan Diosar uñt'ir almanakax jiwxapxixa. Jupanakan almanakapax uka lugaranx wali jach'a tormento, jachaña, lakach'ak t'urusiña, ukankapxiwa. Ojalá jumax entiendisma, jila kullaka. Uka infierno, ukasti Dios tuqit, Diosaw ukx wakichatayna, khititaki, supayataki, khitinakatix supayar arki, supayan wawanakapäpki jupanakataki. Jisa. Jisa. Liyt'awaytan Apocalipsis libronxa. Apocalipsis libronxa qillqt'atawa, capítulo 5, capítulo 6. Ukawjanakanxa, perdón. Qillqt'ataw Diosan arupax ukawjanxa siwa. Paqallqu sellonakat parlixa, paqallqu sello. Mä librow sarakisa sellantat paqallqu sellompi, kawkïripachas uka libroxa. Uka librox akapaspa Bibliapï, akapaspa Biblia. Ukax sellantataw siwa paqallqu sellompi. Ukatxa kunapachatix uka paqallqu sellonakax llawirtxi, llawirtxi. Bueno, Diosax permitistanix todavía, jakañ churaskistanixa, akat qhipanakarux parlt'asiwaraksnawa kunas uka paqallqu sellonakax. Uka tuqit parlt'asiraksnax. Ojalá jumax mayirakisma, urarakisma. Ukax wali profundo, wali jach'awa. Wali jaya programanakaw awantsna. Bueno, si Diosax munanixa, parlt'asiraksnaw, ¿por qué no? Porque uka imantat misterionakax aka tiemponx q'ala qhanañchutäxiwa Diosan khitanitap tuqi. Jisa, paqallqu ángel tuqiw taqi uknakax qhanañchutäxi. Kuntix aka Santa Biblianxa sellantatäkäna, misterio, jan amuykay, jan entiendkaya, imantata. Pero uka imantataw jichhax qhanstayata, qhanstayata. Dios tuqi, Diosan instrumentop tuqi, uka instrumentosti mä mensajero, mä profeta. Entonces, Apocalipsis capítulo 5, capítulo 6, ukanxay parlchistuxa, paqallqu sellonakatha. Jisa, jichhax kunapachatix nayrïr sellox wikharti, jist'arti, llawirti ukapachaxa, según Bibliax siwa capítulo 6 ukanxa, mä janq'u kawalluw misti siwa. Ukxarusti payïri sellox jist'artki ukasti wila kawallu. Kimsïri sello jist'artki ukasti ch'iyar kawallu. Y pusiri sello jist'artki ukhasti q'illu caballo. Sutipasti, suticht'atawa siw, ninkhara liyt'awitanxa Apocalipsinxa. Muerte, jiwa, jiwaña, ukham sutiniw siwa. Kunja llakiskayas ukax. Pusiri sello jist'artki ukkhax hasta q'illu caballo. Ukat suticht'ata jiwa, muerte, jiwaña. Ukatsti siwa arkarakiwa ukxaruxa infierno, infierno. Ve, muerte, le seguía el infierno, sixaya. Jisa. Chax kuns taqi ukanakax signifiqui. Kunats uka q'illu caballox jiwa sata ukham sutinïpacha. Kunatsa juparux arkarakpacha infierno, infierno. Bueno, aka alwatanxa qalltastanwa parlt'asiña infierno uka tuqit, nayraqatx parlt'awayañäni, a ver. Ukat alaxpach tuqit parlt'arakiñäni. Uka pä lugarakixa utjchix. Munat jila, munat kullaka, janchin jakañ tukuyxätaxa, uka pä lugaraki utji juman puriñamataki, janiw ukat juk'amp yaqhax utjkiti. Mayax infierno, kawkhakitix supayan demoniona reinopa. Kawkhantix jupax yasta ch'amanïki, dominio jupanx utji. Kawkhankitixa uka demonionakaxa, supayanakaxa, waljaxay demonionakax utjchixa. Jay ukhamaraki utjaraki Diosanxa angelanakapa, qullan angelanakapa. Pero supayansti, ve, supayanaka, demonionaka, awqanaka, jay ukham sañäni. Kawkhankapxi supanakaxa. O uka infierno, infierno, uka lugarankiya, ukhat misttanixa. Supayax aphallarakichixaya. Diosas aphallaraki. Castellanonx sata, Dios es espíritu. Satán también es espíritu. Ve, un mal espíritu. Dios es un buen espíritu. Ve, jay ukham sañäni. Supayax awqaxa, jan wali ajayu. Ve, jan wali ajayu. Pero Diosasti, aski ajayu, jakañ ajayu, kusiskañ ajayu. Ukaw diferenciax. Ukhamaxa, jilanaka kullakanaka, aka kimsa versiculonakxay liyt'stanxa. Jisa, jichhaxa, según Santa Bibliax parliwa, 7 iglesianak utjatapa, según Apocalipsis librona, capítulo 1, capítulo 2, capítulo 3, libro de Apocalipsis, ukan parlchistux 7 iglesianakata. Parlistu 7 warawaranaka, uka warawaranakax sañ muniwa 7 angelanaka, Diosan arunakap apirinaka, Diosan arunakap arsurinaka, tiempoparu, horasaparu. Sapa iglesianu utjixa mä ángel mensajero. Uka ángel mensajero ukawa mä warawaraxa. Jisa. Taqi ukanakaw aka tiemponx qhanañchusi. Gloria al Señor. Ukhamax uka 7 iglesianak taypitwa Diosax ajllisi, esposapa, noviapa, iglesiapa. Uka 7 iglesianakan sutipaxa, según Apocalipsis libronx satarakiwa, Efesios. Ve, Efesios, Éfeso. Ukxaruxa, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Sardis, Filadelfia y Laodicea. Uka sutinakax significarakiwa Pero janixay jichhax siete edades ukat parlanipksmatixa. Kunapachatix Diosax munanix uka 7 iglesianakats parlarakiñäniwa, si Diosax permitistan ukhaxa. Janiw todavía uka temanktant, aka alwatanx parlt'asiñ muntanwa. Infierno, infierno uka tuqita. Quizás janiw aka programanx todavía ni mantkañänisa. Porque ukax wali amplio, wali, wali jach'awa. Ojalay jumaxa jan armasismati sapa sabadonaka suyaña aka programa radial. Ukat jumax juk'amp yatiqät entiendita. Kunakpunis infierno, chiqapunit utji infierno. Jisa, Santa Bibliax siwa, infierno, uka jachaña, ayquña lugarax wakichatätaynaw supayataki. Ukhampa liyt'tanxa Diosan arupanxa. Ve, Diosan arupan ukham si: preparado para el diablo y para sus ángeles. Ukax Mateo 25, verso 41, ukanxa. Ve, ukhamaxa, munata jilanaka, kullakanaka, uka pusi sillunakax jist'arti, janq'u kawallu, wila kawallu, ch'iyar kawallu, q'illu kawallu, yast ukax chixaya, jiwa, jiwaña, ukxarusti infierno. Chhax uka tiemponkatätanpï, uka tiemponakaw purinitayna. Ukhamarakiw 7 iglesianakat parlkäsinxa, Éfeso ukat qalltasina, Laodicea ukakamächixaya. Y Laodicea ukawa tukuy, tukuy tiempoxatayna. Aka tiemponxa yasta ni uka Laodicea tukuy tiemponktanwa. Uka 7 iglesia taypitwa Diosan markapax ajllita. Sapa iglesiankiwa Diosan wawanakapax utjatayna. 700 iglesiatwa Diosax phurmt'asiwayi mä iglesia, mä sapa iglesia. Ukax satarakiw maysatxa Jesucriston esposapa, Jesucriston noviapa. Kunja kusiñas. Kunja kusiñas ukax. Entonces, 7 sellut parlkasinxa, pusi sellunakawa uka 7 iglesianakampi jaqusitayna. Y Laodicea ukaw tukuy, tukuy último iglesiatayna. Ukaw tiemposax jichhax, uka tiemponktanwa. Ukhamarakiwa, pusiri sello, q'illu kawallu, jiwa, infierno liyt'awaytanxa. Ukax aka tiempowa, aka tiempowa. Así que, jila kullaka, jichhax kunas uka infiernon utji, mayamp, mayampi parlt'anipxäma. Uka infiernonxa supaya ukanki, supaya, maysat satarakiw ukaxa abismo, abismo, mik'aya, ch'amaka, tinieblas, ¿no? Ch'amaka. Y maysatx satarakiwa aka tiemponxa Diosana mensajeropa, profetapaxa qhanañchani, castellanonxa quinta dimensión. Jisa, quinta dimensión. Ukax saraksnawa aymar laxrasanxa phichqirpacha lugar, phichqirpacha lugar. A ver, ukhamaxa, akaxaya mä yupaychäwimpi, mä q'uchumpi yusaru q'ust'awañäni. Radiotpacha, a ver, jilata, uskt'awayamay mä alabanza, ukat continuwt'askañäni. Dios bendispan ukhamaxa, yusar yupayst'awayañäni, porque jupa merece taqi yupaychäwi, taqi gloria, taqi alabanza. Juchanchaqtataw sarnaqaskayäta, Jesucriston munasiñapat jan yatisiña, munasiñapampiw qhispiyasiña. Juchanchaqtataw sarnaqaskayäta, Criston Gloria a Dios, gloria a Dios. Juchan chhaqtataw sarnaqaskayäta. Mä ukhamäkiriruw Señor Jesucristox qhispiyitu. Kunja kusisiñas. Ukathaw Diosar yuspagartan. Munat jila, munat kullaka. Jumax lo mismorakiw juchan chhaqtat mä urux jikxatasiyäta. Ñanqha mik'ayanjama. Uka ch'amaka niya yasta supayan dominiopana. Almamax ukham yasta urpu ch'amakana. Porque juchax ukwa ukhamaw tukuyi juchax jaqirux. Ukhamatwa Diosax qhispiyistu. Jumax creyentextax, Diosar aceptxtax, ukhamatwa qhispiyitam. Pero sitix todavía jan jumax todavía aceptkta Diosarux, akasphaw tiempo, akasphaw hora. Jumataki, munat amigo, munat jila. Porque utjiw mä infierno khitinakatixa Diosan khuyapayasiñapa rechazapxani, khitinakatix Diosan sacrificiopa rechazapxani, Diosan wilapa rechazapxani, aka glorioso evangelio rechazapxani, jupanakatakixa solamente utjiw mä sitio, mä lugar, ukasti infierno, infierno. Uka lugaranwa lakach'ak t'urusiña, uka lugaranwa warariña, ayquña, jachaña. Uka lugarawa tormento, lugar de tormento. Piensam, lup'im. Munat amigo, munat jila. A ver, liyt'añäni mä pasajempi. Evangelio de Lucas, San Lucas, capítulo 16, versículos 22. San Lucas 16, versículo 22, ukat nayraqatarux castellanon akham sasaw qillqt'ata Santa Bibliana. Y aconteció que murió el mendigo y fue llevado por los ángeles al seno de Abraham. Dos puntos. Ukxarusti saskakiwa castellanuna. Y murió también el rico. ¿Ve? Qamirix ukxarux iwxarakiw, kunansa aka qamirixa, aka qamirixa janiw Diosar munkänti, ni evangelio, jupax yasta saparatuwa, jach'a manq'añanakankana, fiestanakankana, yasta. Entonces Bibliaxa, y murió también el rico, y fue sepultado. Verso 23. Y en el infierno alzó sus ojos. ¿Ve? Y en el infierno alzó sus ojos, estando en los tormentos. Wali sumamax liyt'asit Santa Biblia. A ver, mayampi, versículo 23. Y en el infierno alzó sus ojos, estando en los tormentos. Ukaw entiendiñasa, tormento. Infierno lugaraxa janiw kusisiñäkiti. Según aka arunakarjamax infiernox ukhamax janiwa mä kusisiñ lugaräkiti, jan ukasti infierno lugaruxa tormento. Ayquña, warariña, jachaña. O uka lugaranwa aka qamir chachax kunjamas jan Diosar uñt'as jiwxatayna. Ve, janiw juparux ni qullqipa, ni yänakapa, janiw khitis juparux qhispiykänti, inamayaw qamirïskän janchinxa. Sitix jan Cristompïkstanxa, sitix jan Jesucristor katuqkstanxa chuymasaru, inamayaw taqikunasa, inamayaw qullqis qurisa, inamayaw taqi yänakasa, qamir kankañasa, janiw ukax kun significkiti. Sitix jan Cristompïkañäni, sitix jan Cristox chuymasanakkan ukapachaxa. Khitinakatix Cristonqtanxa, ukanakaw antisasa ajayunxa, antisasa wali qamirïtanxa. Wiñay jakañatxa. ¿Ve? Entonces aka qamirix ukham yasta, Jiwawayxatayna, ukatsti jupax sepultatäxatayna cuerpopaxa, pero chiq almapax kawkhans uñatatasi. Bibliax siwa: "En el infierno alzó sus ojos, estando en los tormentos". Ukapi ninkharax sanipxsmax. Kunjamas uka malhechores lunthat jan wali jaqinakarux yaqha markanakanx siwa, mä qunuñaruw qunxatayapxi sarakisa, ukat corrientempi enchupkatapxi, hasta ukhamaw warariyapxi sarakisa. ¿Ve? Ukaw tormentox. Ukan warariski. Ukat juk'ampiw aka infierno lugaranx utji ayquña, jachaña, warariña. Jisa. Kunja ukax llakiskayas. Kunja nusparkañas. Munat jilata, munat kullaka. Janiw munksnati ni khitisa, ni khitipunis akawjar puriñapa. Kunjamatix ninkharax sanipxsna, maysatx satarakiwa quinta dimensión, quinta dimensión, supayan dominiopa, demonionakan lugarapa, infierno. Khitis tormento, khitis warariyi, khitisa arnaqayi, khitis jachayi. Aka demonionaka, aka supayanaka, uka ñanqha demonionaka. Jupanakax uka lugaranx yasta jach'a lakanakani, nayranakapas ni t'iskuraski. Janit ukax sustjaskayäki. Supaya demonio, ve, wali khatatkay, wali asxarkay uka lugaranxa. Ukat inas manq'antañatakjam jaljatchi mayniruxa. Kunjamas amullt'ayast ukkhaxa, amullt'ayast ukkhaxa. Maysat castellanon sata ukaxa. A ver, a ver, kamsatas castellanonxa. Aymaran sistanwa amullt'ayasiña, amuchjayasiña. Castellanon satawa pesadilla, pesadilla. Uka pesadilla, uka amullt'ayasiña. Ukax purktam. Kunaratus ukax utji. Janiraw sum ikktati, janiw ni suma uñatatatäktas, ukkhaw ukax lurasi amullt'ayasiñaxa, ukat amullt'ayastax kunjamas mä anus yast manq'antañ muntam, mä jaqis arkanaktam, ukat jumax wararta, wararta yast arnaqasta, ve. Janiw ukax kunäkisa, aka infierno ukan juk'ampi tormento utji. Bibliax siw mayawjanakanxa, a ver, jutir programanakan ukax liyt'awayañäni. Laka chak t'urusiñaw siw ukawjan, jachaña, ayquña, yasta, uruy aruma. Janiw utjkit sumankañ, janiw utjkiti paz uka lugaranxa, janiw, janiwa. Infierno, t'aqhisiña, ayquña, tormento lugarawa. Niyas maynix amullt'ayaskaspa jay ukar uñtataw uka lugaranx kunatha. Kunalaykutixa jakasinxa janiw Diosar uñt'kiti. Jakasin janiw Jesucriston sacrificiop aceptkiti. Jakasinxa janiw jupax juchanakap confesaskiti Diosaru. Janiw bautizaskis Jesucriston sutiparu. Rechasiw Biblia, rechasiw evangelio, rechasiwa Diosaru. Ve. Entonces, uraqxanxa jakañapaw tukuyxi. Yasta, janiw jichhax jupaxa ni alaxpacharus puriñ puedkiti, porque juchararawa. Ni akapacharus kutt'añin puedxarakiti, kunalaykutix jakañapaw tukusxi. Jay ukawjar jupax yasta jichhax katuntataw, ukawa quinta dimensión, amullt'ayasiñ lugaräkaspas jay ukham jupatakix, ukat ukawjan jichhax jupax warariski, uruy aruma. Jichhax religión católica ukanx sapxarakiwa, jichhaxa yasta qullqi pagantañäni. Tata curaru ukampi yasta salwayañäni, misayañäni. Kimsa phaxsi misa, suxta phaxsi misa, tersu misa, yasta ukamp salwañäni. Kawkhankis uka salwañaxa, janiw utjkit Santa Biblianxa. Diosax siwa jakasinwa maynix katuqañapa salvación, jakasin maynix entregasiñapa vidapa Diosaru. Jesucristor katuqañapa qhispiripata, Jesucriston wila wartatap aceptañapa, jakasina, jakasina. Lakapampiw confesasiñapa juchanakapa. Kunapachatix jakañax tukuyxi ukat janiw utjxiti, janiw utjxit qhispiyasiñaxa. Janiw khitis qullqimp qhispiykaspati, janiw utjkiti kuna purgatoriot apsuñasa, janiwa. Jakkasinwa purgatoriox utjaski, jakkasina. Jakkasin jumax confesasma juchanakama Diosaru. Jaqi masim kuns juchanchastaxa, entonces jumax perdón mayirakisma jupanakatsa. Kunapachatix maynix jaqixa juchanpach jiwawayxixa, kunjamas aka qamirix sepultataxan ukat almapan jupax infiernot uñatatasin ukhamakipuniwa. Demonionakax q'ipiwayxani ukatsti yasta jupax infiernot uñatatasinini. Uka lugaranx yasta wali tormentata, wali wararini, wali jachani. Janiw munksnat khitis ukawjar sarañapa. Janiw munksnat. Ninkharax liyt'awaytan Mateo libronx khititix jilapampi locamente jachjayasini. Locamente. Ve. Jachjayasini. Jupax infiernot juchanchataniw sixaya. Kunja llakiskiyas. Munat jil, jumax amuyt'asim. Jumax urasax iglesiar sarasktawa. Biblia yatiraktawa. Jaya maranakaw Diosar arkta, pero janiw utjkit cambio juman vidamanx. Pachpakisktaw jumax, pachpaki. Pachpak vecinomp tuqt'asiskta yasta jaqi masimampi. Yasta esposampi, wawanakamp urasaxa. Jan walinakar mantaskta. Janiw utjkit cambio. Yasta tiempox tukusiskiw, ukhamarakit Diosax katjätam, jumax arrepentisma, janir tardikipana, porque tukuy tiemponakanktanwa. Qhip qhipa iglesia Laodicea yasta uka tiemponktanwa. Pusiri sellonakax jist'artiwa yasta ukax q'illu kawalluxa. Sutist'ata jiwa, jiwa. Muerte, ukxarusti infierno arkänx siwa Apocalipsis libronxa. Jiwan ukat infiernokipuniw utji, janiw utjkiti yaqhaxa. Jan Cristor uñt'irinakataki. Kunjamas aka qamir chachax infiernot uñatatasin, jay ukhamakipuniw mä urux uñatatasinini, khititix jan Diosar uñt'ki jakkäsin aka tiempon, tiempo utjkipan todavía. Diosax ukhamax bendispan jilanak kullakanaka. Akkhakamaw parlt'anipxsmaxa. Apenasaw qalltasktan, jutir programanakanwa juk'amp parlasiñäni ukhamax jumaxa. Jan armasimti, jan armasimti ist'aña jutir sábado. Radio Tercer Éxodo uksa tuqi, ukhamaraki Radio Red Wankani uksa tuqi. Perú lugarankir jilanak kullakanaka, kunjamakis jumanakatakixa karunakaxa. Janiw cuentux parlanipksmati, janiw amuyux parlanipksmati, janiw experienciax parlanipksmati, jan ukax jumanakatakix liyt'asinkpa Diosan arunakapa. Ukhamax Diosax bendispanaya. Jutiri programkama. Dios mediante. Jutir programanwa continuwt'askañäni Dios mediante. Diosampikiw ukhamaxa, jutiri programkama, munat jilanaka kullakanaka, Diosampiki. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.